Haiz, baengh orn yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie ziux diqv dien dongh mv diuh lai daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Liuz bun mbuo mienh muoz hiuv duqv se dongh mv diuh naaiv se cuotv liuz mbuo zoux yietc diuh lai se ninh se aengx zoux duqv ndie. Beiv duqv se diuh naaiv yie gorngv nyei fai mv gaengh. Beiv duqv yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz nyei fai mv gaengh. Ih hnoi naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv liemh nzoih mbuo hiuv duqv oc. Mv diuh naaiv, diuh naaiv se lai gaam. Mbuo Iu-Mienh waac se heuc zoux lai gaam naaiv diuh. Naaiv yietc zungv zuangx duqv ziux diuh naaiv mbuo zuangx daaih nyanc oc naaiv lai. Guonv ninh zungv benx mv ndau kamx haic. Yie yiem duqv ndau gorngv yie ciex ndor mingh ziux daaih bun mbuo mienh muoz. Beiv duqv se zinh ndaangc yie ziux nyei fai mv gaengh orqc. Mv gunv ih hnoi yie cingx laengz yie ziux daaih bun mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv oc. Yietc zungv zuangx zengv yiem ndau, faaux ndau naaiv, mv diuh nauv mingh niaa. Ndau mv zungh zungv nzueic maah. Mv diuh naaiv mbuo gaeqv ninh normh daaih, mbuo nyanc ninh normh ni. Dongh diuh lorqc, diuh se, ninh se yietc diuh ndie. Yie duon zengv nor camera ndau yie ziux daaih bun mbuo muoz-doic mbuo mangc zien deix, liemh nzoih youc haaix dauh zungv mbuo zungv duqv hiuv duqv dongh diuh ndie nyei. Weic zuqc naaiv se mbuo zoux, mbuo youc zoux ndie, mbuo youc nyanc duqv benx, daaih zoux lai nyanc. Yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux diuh lai gaam oc, mbuo mienh muoz-doic. Yietc norm dorngx maaih yietc nyungc mbuox heuc orqc. Beiv duqv se meih mbuo yiem meih mbuo nyei dorngx meih mbuo fu nor heuc. Guonv yie naaiv yie heuc zoux lai gaam. Ninh se yietc diuh lai cuotv liuz mbuo gaeqv ninh normh daaih nyanc liuz mbuo youc aengx zoux duqv ndie, mbuo youc zoux duqv benx ndie. Zoux ndie se fu nor zoux haaix nyungc ndie naaiv se gan zengv mv diuh naaiv se, ninh se yietc diuh ndie hnangv ndor mbuo mienh muoz mbuo gorngv, mbuo yungz liuz gu'nguaaz muic ninh cuotv maiv nzengc wuov oc. Gu'nguaaz muic ninh cuotv maiv nzengc se mbuo dorh diuh daaih, wuov mbuo youc tengx zoux duqv. Hnangv haaix dauh mienh muoz mbuo yungz liuz gu'nguaaz cuotv maiv nzengc gu'nguaaz muic ninh se meih mbuo gaeqv dongh mv diuh lai gaam daaih, meih mbuo hlutv ninh normh daaih nzaaux nzengc. Meih mbuo nongc yiem 40 taux 45 nqaam. Dongh diuh naaiv meih mbuo nyinz muonc daaih se an zengv ndau wuov 100 milliliter wuom. Wuom deix wuom naaic se meih mbuo buov mbueix daaih an zengv bun ninh namx daaih. Liuz meih mbuo zorqv niuv deix wuom daaih se zoux i nzunc hopv. Meih mbuo niuv deix wuom daaih zoux i nzunc, zoux i nzunc hopv. Hopv daauh nzunc liuz, aengx da'nyeic nzunc nor meih mbuo leih 10 buon zong, 10 minute wuov. Meih mbuo gunv hnangv nor deix hopv, hopv liuz, meih mbuo kungx hopv nongc liuz i nzunc hnangv. Nongc liuz hopv liuz i nzunc nor se wuov 15 buon taux 20 buon zong daaih nqaang se dongh naaic gu'nguaaz muic ninh ganh ninh haih cuotv aqv. Naaic se ndau wuov maaih camv mienh ninh mbuo nongc liuz ninh mbuo hiuv duqv. Daaih yie aengx zorpc zengv lorz daaih gorngv daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv. Aengx nyic daaih nyei hnangv ndau wuov gorngv taux mbuo gu'nguaaz mbietc peux orqc. Mbuo nyei gu'nguaaz mbietc peux nor se ninh hopv mv duqv nyorx nor meih mbuo zorqv 5 nqaam taux 10 nqaam dongh mv deix naaiv mv diuh lai gaam nyei normh daaih. Meih mbuo zungv nyinz daaih zorqv ninh wuov deix wuom daaih, liuz zorqv buic daaih ziemx daaih dorh bieqc gu'nyuoz gu'nguaaz nzuih mingh, wuov tengx gu'nguaaz sortv wuov mbietc. Sortv wuov mbietc nor se kungx mv nongc camv, mbuo kungx nongc i hnoi hnangv orqc. Meih mbuo yietc hnoi meih mbuo sortv camv nzunc deix, biei nzunc biaa nzunc nyungc, meih mbuo sortv taux i hnoi nor se gu'nguaaz ninh hopv duqv nyorx aqv. Meih mbuo kungx nongc i hnoi hnangv se mbietc ninh zungv mv jorm mv peux aqv. Liuz aengx doix taux hnangv ndau wuov mienh gorngv ndau mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo, mbuo mingh lamc, hnangv mbuo mingh gorngv mingh jaiv buoz aqc nyei, caux zengv ndau wuov gu'nguaaz ninh a'kangv cuotv haaix nor se meih mbuo gaeqv dongh diuh lai gaam nyei normh daaih. Meih mbuo nongc 30 nqaam caux diuh mbou ndotv heuc zoux nongc 30 nqaam i nyungc yietc zungv, nongc 60 nqaam daaih meih mbuo daaih zorqv torng daaih se hopv, zorqv torng daaih nyanc. Bun gu'nguaaz nyanc fai se mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo mingh jaiv buoz aqc nyei nor mbuo nyanc ninh youc henv nyei dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv maaih yietc diuh, mienh gorngv mbuo gu'nguaaz a'kangv bun yiez coux, bun yiez coux nor meih mbuo youc gaeqv dongh diuh daaih. Meih mbuo gaeqv 40 nqaam dongh deix normh daaih oc naaiv. Deix normh naaiv meih mbuo nongc 40 nqaam nzaaux nzengc, nyinh muonc daaih aengx zorqv diqv dien wuom, wuom mbueix, Meih mbuo buov wuom mbueix daaih liouh zengv naamx daaih se zorpc zengv deix wuom, zorpc zengv deix wuom daaih se meih mbuo dorh daaih bun gu'nguaaz hopv. Yietc hnoi meih mbuo hopv maaih i nzunc, yietc hnoi hopv i nzunc. Gunv yietc nzunc meih mbuo leih 15 zong, 10 minit wuov, 10 minit wuov. Zoux liuz meih mbuo ga'norngc camv hnoi deix se gu'nguaaz ninh mv haih bungx yiez coux aqv. Liuz zengv caux zengv ndo wuov mienh gorngv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei zaux, mbuo nyei zaux minc oc, zaux minc zaux ndiev zungv duqv ninh mun ninh omx. Meih mbuo gaeqv dongh gaeqv mv diuh daaih, meih mbuo liemh naaiv guaengv ninh lunx lunx nor gaeqv daaih se meih mbuo gunv nginh nginh daaih, mborqv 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 daaih, aengx an diqv dien nzaauv nor liuz meih mbuo dorh daaih biou zengv, biou zengv zaux. Ninh se meih mbuo biou i qiex hnoi liuz se ninh se ga'ganh fiu, ninh mv omx aqv, ninh mv omx ninh maiv mun aqv. Dongh diuh naaiv lai gaam naaiv, naaiv se mbuo kungx hiuv duqv se gaeqv daaih zoux lai nyanc hnangv oc. Maaih camv mienh muoz, nzunc baav meih mbuo hiuv duqv nyei mv bei nor meih mbuo mv gorngv nor yie oix gorngv daaih. Hnangv ndau wuov janx-zei ninh mbuo fu nor nongc nor yie oix porv cuotv mbuo Iu-Mienh waac daaih bun mbuo yietc zuangx mienh muoz mbuo duqv mangc YouTube nyei nor meih mbuo duqv hiuv duqv se mv buoqv ndie-miev oc, mv buoqv naaiv lai guoqv ninh aengx tengx mbuo zoux duqv ndie nyei. Aengx daaux nzuonx yie aengx gorngv mbuox mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo, meih mbuo nyei buoz-zing mun siqv oc, meih mbuo buoz-zing mun siqv daaih haiz maiv kuh ngaih nor meih mbuo nongc dongh diuh naaiv meih mbuo nongc 50 nqaam, nongc 50 nqaam dongh diuh, aengx caux zengv 30 nqaam wuov diuh saeng-forng ndiangx, saeng-forng ndiangx yiem ndiav, latc yiem ndiav yie zuangx, yie mbuo zuangx zoux latc yiem ndiav, nongc diuh, nongc diuh 50 nqaam naaiv, lai gaam naaiv, nongc ninh normh oc, 50 nqaam caux zengv dongh a'ciangv yie gorngv wuov diuh saeng-forng normh wuov nongc 30 nqaam, caux zengv 30 nqaam wuov diuh daanh zanv miev, aengx caux zengv 30 nqaam dongh diuh naaiv, diuh hlauv, hlauv normh naaiv, diuh hlauv normh ninh yaac zoux duqv ndie. Deix i buo bei nyungc aqv, meih mbuo yietc zungv, meih mbuo zorpc zengv mv gunv se nongc diuh naaiv camv jiex. Zorpc zengv daaih, meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Meih mbuo yietc hnoi meih mbuo hopv camv nzunc deix nor se ninh se hopv liuz i buo bei hnoi ninh longx aqv. Naaiv diuh naaiv. Liuz aengx maaih yietc diuh hnangv gorngv taux ndau wuov mbuo gu'nguaaz kangv buoz-zorng cuotv nziaamv nor meih mbuo dorh diuh daaih, meih mbuo gaeqv diuh daaih nginh muonc daaih se aengx an diqv dien dorngh baeqc nor, liuz dorh daaih hopv aengx caux zengv ninh zaa se meih mbuo dorh mingh zuoqv zengv buoz-zorng kuotv nor se ninh se mv haih, ndau wuov mv haih cuotv nziaamv aqv. Zoux camv nzunc deix nor ninh se longx aqv. Naaiv diuh naaiv. Liuz aengx caux zengv mienh gorngv mbuo maaih nziaamv-baeqc nyei meih mbuo nongc dongh diuh oc naaiv. Aengx caux zengv ndau wuov mienh sieqv mienh mv diuh naaiv se yietc diuh ninh la'sic yaauc. Doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo yungz liuz gu'nguaaz nor se mbuo nyanc mv diuh nor se ninh se yaauc. Naaiv dongh diuh naaiv. Mv gunv se aengx maaih yietc diuh naaiv yie oix mbuo mienh muoz mbuo oix zuqc faix fim oc. Naaiv haaix dauh maaih gu'nguaaz yiem sin nor se meih mbuo se nongc diuh oix zuqc nongc horpc sic deix. Meih mbuo maiv duqv nongc camv. Nongc camv cung nor se mienh gorngv haih waaic gu'nguaaz nyei. Dongh diuh naaiv oc meih mbuo faix fim. Naaiv se gan zeiv gan janx-zei ninh hnangv nor deix gorngv daaih. Yie porv cuotv naaiv Iu-Mienh daaih bun mbuo mienh muoz mbuo oix zuqc mangc longx, oix zuqc simv longx. Oix zuqc simv dongh diuh naaiv. Meih mbuo nongc, meih mbuo nyanc nor ninh tengx nyei, tengx gunv maiv duqv nyanc camv. Nyanc camv nor se ninh aengx maiv mbiev, aengx daaux nzuonx daaih aengx hoic zuqc meih mbuo oc. Ninh haih zoux mbuo waaic gu'nguaaz. Naaiv se haaix dauh maaih gu'nguaaz yiem sin. Doix taux ndau wuov mienh muoz mbuo, mbuo ndau wuov yungz liuz gu'nguaaz nor, ninh yietc diuh ndie, ndie-mbiev, tengx mbiev nyorx nor hlaaix dongh diuh naaiv. Diuh hietc zoux nzauh ngortv naaiv. Yie ziux duqv mbuoqc naaiv bun mbuo mienh muoz mbuo mangc hnangv. Nzunc baav yie gorngv daaih ninh mv gaengh gaux lorh hlaaix. Aengx doix taux haaix dauh mienh muoz mbuo zoux ndie-sai nyei, meih mbuo yietc dauh ndie-sai meih mbuo mangc liuz norm video nor se yie oix meih mbuo buatc liuz yie haaix zioux yie gorngv daaih ninh mv gaengh gaux, haaix zioux gorngv daaih ninh mv gaengh zeiz aqv fai se ninh aengx camv deix nor meih mbuo fiev nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev bun yie liemh nzoih yietc zungv mienh muoz hiuv duqv deix oc. Aengx caux zengv ndau wuov mienh muoz, meih mbuo liemh nzoih yietc zungv muoz-doic meih mbuo duqv mangc liuz nor se yie oix meih mbuo tengx yie share norm video daaih bun camv mienh muoz deix duqv mangc duqv hiuv duqv. Mv diuh naaiv weic zuqc yietc diuh lai mbuo daaih zouv torng nyanc, guonv ninh se aengx zoux duqv diuh ndie nor se yie maiv gorngv nor maaih camv mienh maiv hiuv duqv. Nzunc baav yie gorngv liuz nziang hnoi norm hnoi guonv maaih mienh aengx gorngv nyei aqv. Aengx maaih mienh gorngv nyanc nor se ndau wuov mbuo mienh muoz meih mbuo oix zuqc faix fim, meih mbuo zuqc mangc zengv liuz hoz daaih qiemx zuqc nor mbuo ganh mingh gaeqv duqv daaih nongc aqv oc. Dongh diuh naaiv, aengx caux zengv mienh muoz buatc nyei yaauc nyei nor meih mbuo siev zengv. Tengx yie zanc nor buoz-ndoqv nyeic bieqc yie maaih hnyouv camv deix yie ziux duqv camv norm video deix bun mbuo zungv liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc. Aengx caux zengv mv duqv la'kuqv subscribe oc. Ndau maaih norm nzangc siv wuov, ndau gorqv wuov subscribe zengv nor se yie ziux duqv haaix nyungc nor mbuo yietc zungv mienh muoz mbuo duqv mangc ndaangc aqv oc. Laengz zingh camv-camv nyei oc. Ih hnoi naaiv yie ziux mbuoqc naaiv hnangv. Mv gunv aengx daaux nzuonx daaih mbuo mienh muoz naaiv dongh buov ndie naaiv yietc zungv maaih deix naaiv juangc wuov yietc diuh ndie gunv maaih deix nongc duqv zuqc, maaih deix nongc maiv zuqc orqc. Yietc dauh mienh muoz mbuo nyei buonv-sin maaih ca'lengc nyungc nziaamv. Baav dauh puix duqv horpc, mv dungx wuov dauh puix mv horpc lorh haaix nor yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz oc. Hnangv nor deix hnangv. Laengz zingh. Bye bye.